Inggih, titiang kasarengin sawitran titiang ring rahinane mangkin pacang ngaturang kalih wirama, inggihan punika wirama Merdu Kumala lan wirama Basan Tatilaka. Inggih, sane kapertama, titiang pacang ngaturang wirama Merdu Kumala, sane kaketus saking kakawin Arjuna Wiwaha. Inggih, majeng ring sang penembang, durusang titiang. Om Sambah Nianata. Wah, inggih, semeng pangubakti aturang titiang. Tinggalana de triloka sarana. Mangda kasuryanang antuk Ida Batara Siwa. Wahya dyatmika sembahing ulun. Sekala maka miwah niskala mungguing pangubaktin titiang. Ijang tutan hanawane. Mantuka ring bupadan Palungguh Batara tan ja wenten tios. Sang luir agni saking tahan. Palungguh Ratu Batara, satmaka geni sane medal saking tarune. Kadi minyak saking dadi kita. Yan waluya kadi minyak mawit saking santen Palungguh Batara. Sang saksat matu. Palungguh Batara medal nyalantara. Yan hana wang muter tutur pianahayu. Yan pradé wénten jatma ngonjakang tutur sané patut. Inggih, sané kaping kalih, titiang sareng sawitran titiang pacang maktayang wirama Basanta Tilaka sané kaketus saking Kakawin Ramayana. Majeng ring panembang, durus. Inggih. Nemonin patemon sasih katiga ring kapat, diwasane sadaweg Ida lunga mrika. Tutang pradesa ri hawanira. Kapuramya. Cingak Ida pajajahan jagate, salantang pamargin Idane sami ngulangunin. Luah magang katemu. Denira Tirta Dibya. Katah tukad ageng-ageng taler panggihin Ida genah matirta yatra sane utama. Udyana len telaga nirjara. Kapua maning. Taman miwah telaga nirjara kapua maning. Tunjung putih wayatu. Tunjung abang sedeng rum. Tunjung putih wiakti punika miwah tunjung barak mangpami. masabda. Umung sadarpa. Tambulilingannyane pagriang mabiayuhan masuara bina. Len manda maruta mirirya. Suganda mambu. Tios malih angine, ban-ban ipun ngasirsir, mambu dahat nyiah. Sang Rama Laksmana rikang ksana. Dusta denya. Ida Sang Rama miwah Sang Laksamana pramangkin ledang antuk Idane punika. Parama Santi. Om Santi, Santi.